Pernahkah kamu mendengar suara keroncong yang datang dari tempat yang seharusnya kosong? Suara itu katanya mengingatkan pada tragedi yang tak bisa dilupakan. Panti Jompo M berdiri di pinggiran Cilacap, sebuah kota yang dikenal dengan pesona pantainya yang menenangkan, namun di balik ketenangan itu ada cerita lain yang terpendam. Bangunan tua berusia puluhan tahun ini tampak semakin rapuh seiring berjalannya waktu, dengan dinding bata merah yang mulai memudar catnya, serta jendela-jendela yang sering berderit ketika angin malam berhembus. Suasana di dalam panti jompo itu cukup sunyi, hanya ada denting suara jam dinding yang kadang mengiringi kesunyian malam dan desahan napas para lansia yang terbaring lemah. Setiap malam, para penghuni akan lebih banyak beristirahat, menutup hari dengan ketenangan. Namun ada satu hal yang tidak pernah bisa dijelaskan, suara-suara aneh yang datang entah dari mana dan bayangan yang kadang terlihat melintas di koridor yang gelap. Aku datang pertama kali ke tempat ini sebagai relawan malam itu. Sebagai seseorang yang sudah terbiasa dengan tugas-tugas sosial, aku berharap bisa membantu para lansia untuk merasa lebih nyaman dan tidak merasa kesepian. Namun, malam itu ada sesuatu yang berbeda. Pukul 22.05, saat hampir seluruh penghuni sudah tertidur pulas, aku duduk di ruang tunggu sambil menunggu giliran untuk membantu. Saat itulah aku mulai mendengar suara musik keroncong yang meresap ke udara, datang dari suatu tempat yang jauh di dalam gedung. Musik itu terdengar sangat jelas, seperti diputar menggunakan pemutar gramofon tua yang sudah berumur, namun anehnya tidak ada sumber suara yang terlihat. Aku berdiri dan mulai berjalan mencari asal suara itu, melewati lorong-lorong panjang yang sepi. Semakin aku berjalan, suara itu semakin kuat, semakin nyaring, hingga akhirnya aku sampai di ruang tengah. Di sana, seorang nenek tua yang terbaring di kursi roda tampak terjaga dan memandangku dengan tatapan yang dalam. Matanya yang sayu dan keriput menceritakan banyak hal tentang perjalanan hidupnya, dan ketika aku mendekat, dia hanya berkata, "Dengarkan, anak muda, itu suara mereka." Suara keroncong itu terdengar semakin nyata, namun saat aku mulai menanyakan lebih lanjut, nenek itu bercerita tentang suatu tragedi besar yang terjadi pada tahun 1963 yang menurutnya mengubah hidup para penghuni panti selamanya. Saat itu, kebakaran besar melahap hampir seluruh gedung panti jompo, menewaskan banyak penghuni yang terjebak di dalam. Di tengah kekacauan, ada yang mendengar suara keroncong dimainkan dengan penuh sukacita sebelum api mulai melahap mereka. Musik itu, katanya, adalah tanda dari mereka yang sudah pergi, yang kini hanya bisa mengingat kenangan masa lalu mereka yang bahagia. Aku mendengar cerita itu dengan penuh perhatian, namun hatiku mulai merasa aneh, terutama saat melihat jam yang menunjukkan pukul 22.25, waktu yang sama dengan kebakaran itu terjadi. Dan sejak saat itu, suara keroncong yang tak terlihat sumbernya terus menghantui pikiranku, meninggalkan pertanyaan besar yang sulit untuk dijawab. Aku memutuskan untuk mencari sumber suara tersebut. Musik keroncong yang terdengar begitu jelas, seolah diputar melalui pemutar gramofon tua, membawa suasana malam yang sunyi menjadi terasa ganjil. Meskipun seluruh panti jompo seharusnya sudah tertidur, suara itu masih menggema, mengusik ketenangan malam yang biasanya hanya terpecah oleh deru angin atau suara ringan dari kipas angin yang berputar pelan. Sumber suara itu semakin lama semakin jelas, semakin mendekat, hingga tak ada lagi keraguan di hatiku bahwa itu bukanlah hal biasa. Dengan hati yang mulai gelisah, aku melangkah ke lorong panjang yang membentang sepi. Di sepanjang koridor, hanya ada lampu-lampu redup yang berkedip seakan memberikan petunjuk yang samar. Langkah kakiku menggema pelan di atas lantai kayu yang berderit, seolah ada sesuatu yang tersembunyi di balik tiap retakan papan lantai itu. Suara keroncong yang penuh nostalgia itu membawaku semakin jauh ke dalam gedung. Setiap langkah yang aku ambil terasa semakin berat, dan udara di sekitarku semakin terasa dingin meskipun tak ada angin yang masuk. Rasanya ada sesuatu yang mengawasi dari balik dinding, seolah setiap langkahku sedang diperhatikan oleh mata yang tak tampak. Aku berhenti sejenak dan mendengarkan lebih seksama. Suara itu semakin keras dan aku semakin dekat dengan sumbernya. Suasana semakin aneh, sesuatu yang tak bisa
dijelaskan, namun bisa dirasakan. Saat aku menoleh ke sekitar, seolah ada bayangan-bayangan yang bergerak cepat di antara dinding-dinding panti jompo. Itu adalah hal-hal yang mungkin biasa kita anggap sebagai permainan pikiran, namun semakin aku melangkah, semakin jelas bahwa sesuatu yang tak kasat mata sedang hadir di sekitar. Aku melangkah lagi, kali ini dengan langkah lebih hati-hati. Tiba-tiba aku melihat sebuah pintu yang terbuka sedikit di ujung koridor yang gelap. Musik itu semakin jelas berasal dari dalam sana. Dengan ragu, aku melangkah mendekat hanya untuk menemukan bahwa di balik pintu itu tak ada siapapun. Hanya ada sebuah ruang kosong yang dipenuhi dengan perabotan lama. Ketika aku menatap lebih jauh, aku melihat bayangan seorang lansia duduk di kursi roda, matanya yang sayu menatap ke arahku. "Dengarkan anak muda, itu suara mereka," ujarnya dengan suara bergetar, hampir seperti bisikan. Aku terdiam, bingung, dan hanya bisa menatapnya. Musik itu terus terdengar, seakan menjawab kata-katanya, dan aku mulai merasakan hawa yang begitu berat di sekitar tubuhku. Seperti ada sebuah kisah lama yang ingin diceritakan kembali, sebuah kisah yang belum selesai. Aku melangkah lebih dekat ke nenek tua itu, mencoba mendengar apa yang dia katakan. Wajahnya yang keriput penuh dengan garis-garis usia, namun ada sesuatu yang tajam dalam pandangannya. Dengan tangan yang sedikit gemetar, ia meraih tanganku dan menggenggamnya erat. "Dengarkan anak muda, itu suara mereka," kata nenek itu dengan suara yang bergetar, namun matanya tidak lepas dari pandanganku, seolah ingin memastikan aku mendengarnya. Aku terdiam sejenak, berusaha menangkap apa yang dimaksud. Tiba-tiba, suara keroncong itu menjadi semakin jelas, seolah memancar dari dalam tubuh panti jompo ini sendiri, bergema di setiap sudut bangunan tua yang sudah banyak menyimpan cerita. Aku teringat, suara ini terasa seperti melodi dari masa lalu, suara yang mengingatkan pada kenangan yang terlupakan. Aku merasa ada kekuatan yang tidak terlihat mengikatku di sini. Perlahan, nenek itu mulai bercerita, suaranya serak namun tetap jelas di telingaku. Ia bercerita tentang kebakaran besar yang terjadi pada tahun 1993 yang menghanguskan sebagian besar gedung panti jompo ini, sebuah tragedi yang menewaskan banyak penghuni yang sudah lanjut usia. Pukul 22.05 malam itu, api mulai membakar. Semua berlari, tapi tidak banyak yang selamat. Kebakaran itu begitu cepat, tapi mereka yang sudah meninggal, mereka masih ada di sini. Suara keroncong itu, anak muda, itu mereka. Aku terdiam, merasa ada sesuatu yang sangat mistis dalam cerita itu. Nenek itu melanjutkan, bercerita bahwa sebelum kebakaran melanda, para penghuni panti jompo sering berkumpul di ruang tengah untuk mendengarkan musik keroncong, yang saat itu menjadi salah satu hiburan favorit mereka. Mereka bilang, sebelum api menyebar, suara keroncong itu semakin keras, seolah mengundang mereka untuk pergi dengan damai. Katanya, suaranya pelan, namun penuh keyakinan. Saat itu, aku merasa seolah semua kisah itu menelusup ke dalam diriku, membuatku merasakan angin dingin yang menggigit. Musik itu bukan hanya sekadar kenangan, tapi menjadi penanda, peringatan bagi yang masih hidup. Seperti ada sesuatu yang mengikat antara masa lalu dan sekarang, dan aku, entah mengapa, kini terjebak di antara keduanya. Aku mendekatkan telingaku ke nenek itu, dan dengan suara gemetar, dia mulai bercerita tentang kebakaran yang terjadi pada tahun 1993. Pada malam itu, kata nenek, semua penghuni sedang beristirahat setelah makan malam. Panti ini seperti biasa, sunyi dan tenang. Tapi pada pukul 22.05, ada sesuatu yang aneh. Suara keroncong itu mulai terdengar dari dalam gedung. Suara yang begitu indah, seolah dari masa lalu, yang membuat semua penghuni terbangun. Mereka mendengarnya dengan rasa tenang, seolah-olah menikmati suasana itu. Namun tak lama kemudian api mulai muncul, perlahan merayap dari lantai bawah dan dengan cepat menguasai gedung. Banyak yang tidak sempat menyelamatkan diri. Bahkan beberapa penghuni yang terjebak di ruang bawah tanah hanya bisa mendengar suara musik itu, seakan-akan keroncong itu mengiringi perjalanan terakhir mereka. Nenek itu berhenti sejenak, matanya terpejam, seolah mengingat kembali peristiwa itu dengan jelas. Ada yang bilang suara itu adalah musik yang dimainkan oleh para penghuni panti yang sudah meninggal. Mereka bermain keroncong di alam lain, seolah memberitahu yang masih hidup untuk tidak melupakan mereka. Musik itu berhenti begitu api semakin besar, namun banyak yang percaya hingga kini keroncong itu tak pernah benar-benar berhenti. Aku terdiam, mencerna kata-katanya, mencoba memahami perasaan yang dipendam oleh nenek tersebut. Keheningan yang menyelimuti kami tiba-tiba terpecah
saat suara keroncong itu kembali terdengar, lebih keras dan lebih dekat. Aku merasa bulu kudukku merinding dan rasanya seperti ada sesuatu yang menyentuh hatiku, sebuah perasaan yang tak bisa dijelaskan. Seiring dengan semakin jelasnya suara itu, aku merasa ada sesuatu yang menyelubungi panti ini, sesuatu yang lebih besar dari sekadar legenda atau cerita masa lalu. Sepertinya musik keroncong itu bukan hanya suara biasa, itu adalah sebuah panggilan, mungkin dari mereka yang terjebak dalam tragedi itu, sebuah pesan yang tak pernah bisa terlupakan. Aku mencoba berbalik dan berjalan menjauh, tetapi langkahku terasa berat, seolah ada sesuatu yang menahan. Saat itu, aku tidak tahu bahwa aku akan segera mengetahui lebih banyak lagi tentang tragedi yang mengerikan itu, dan tentang apa yang sebenarnya terjadi malam itu pada tahun 1993. Musik keroncong itu ternyata bukan hanya sekedar melodi, melainkan peringatan yang datang kembali setiap kali seseorang mendekati tempat yang seharusnya sudah dilupakan. Tiba-tiba, aku terhenti di tengah lorong yang gelap. Musik keroncong itu terus terdengar, lebih jelas dan lebih dekat, seperti di telingaku. Setiap nada yang mengalun membawa aura yang semakin berat, penuh kesedihan, dan seolah menimbulkan tekanan di dadaku. Suara itu bukan hanya melodi, melainkan bisikan-bisikan yang terdalam dari masa lalu, seolah mengingatkanku pada sesuatu yang terlupakan. Rasanya, udara di sekitar aku semakin berat dan jantungku berdetak lebih kencang. Langkahku semakin tertahan, bahkan seolah tubuhku tidak bisa bergerak. Saat aku melangkah lebih jauh ke lorong, ada suara samar yang mulai terdengar, seperti langkah kaki yang berat di atas lantai kayu yang sudah lapuk. Aku melirik ke arah belakang, namun tak ada siapapun. Ketika aku menoleh ke depan lagi, ada bayangan sosok seorang pria di ujung lorong berdiri diam. Sosok itu tampak samar, seperti bayangan yang muncul dan hilang seiring pergerakan mataku, tapi aku bisa melihat jelas bahwa dia mengenakan pakaian yang sudah usang, seperti seragam panti jompo dari masa lalu. Wajahnya tak dapat terlihat dengan jelas karena terhalang bayangan, namun tubuhnya tegap dan gerakannya lambat, seolah terjebak antara dunia ini dan dunia lain. Pria itu menatapku, dan aku bisa merasakan sesuatu yang sangat berat mengalir dari tatapannya. Saat dia membuka mulutnya, suaranya terdengar seperti gema yang bergema dari bawah tanah, mengatakan, "Kamu mendengarnya juga kan?" Suaranya hampir tak terdengar oleh telinga, tapi aku bisa merasakannya dalam getaran di udara. Aku hanya bisa mengangguk, merasa begitu bingung dan takut, tapi saat aku ingin bertanya lebih lanjut, pria itu menghilang begitu saja. Tubuhku terasa kaku, dan aku merasa seolah ada sesuatu yang salah dengan ruang ini. Musik keroncong itu tak berhenti, malah semakin dekat dan memekakkan telinga. Aku berbalik untuk pergi, namun tiba-tiba seluruh lorong di sekitarku mulai bergetar dan lampu-lampu yang redup tiba-tiba berkedip, kemudian padam. Hawa dingin mulai menyelimuti tubuhku, seolah energi dari dunia lain sedang mengisi ruang tersebut. Kursi roda di dekatku bergerak sendiri, meluncur pelan menuju ujung lorong yang gelap, seolah ada yang mendorongnya. Aku bisa merasakan sesuatu yang sangat gelap dan mengancam di balik kegelapan itu, sesuatu yang tak bisa dilihat tapi bisa dirasakan dengan sangat jelas. Langkah-langkahku semakin tergesa-gesa, namun setiap pintu yang aku coba buka tampaknya terkunci, sementara suara keroncong itu semakin keras dan lebih dekat. Ketika aku hampir sampai di pintu keluar, aku menoleh sekali lagi dan melihat bayangan pria itu berdiri di depan pintu, wajahnya yang penuh luka bakar dan terdistorsi oleh api yang dulu menghanguskan dirinya. Mata kosongnya menatapku dengan penuh kesedihan, seperti meminta pertolongan yang tidak pernah bisa diberikan. Aku merasa seolah tubuhku terkunci, tak bisa bergerak, sementara bayangan itu terus melangkah mendekat, tangan terangkat mengarah ke arahku. Suara keroncong kini berubah menjadi lebih kacau dan berterabur, seolah menjadi tanda peringatan dari dunia yang tak terlihat. Tanpa bisa menahan diri, aku berlari sekuat tenaga, menabrak pintu yang akhirnya terbuka, dan berlari keluar menuju ruang yang lebih terang. Namun, meskipun aku keluar dari gedung itu, suara keroncong itu tetap terdengar dalam kepalaku, menggema dengan keras, dan aku tahu bahwa aku baru saja mengalami sesuatu yang tak bisa dijelaskan dengan kata-kata. Tiba-tiba, saat aku melangkah mundur, merasakan hawa dingin yang semakin menusuk, aku melihat sosok seorang pria di ujung lorong. Tubuhnya tegap, mengenakan pakaian seragam lama, serupa dengan pakaian yang biasa dikenakan oleh petugas panti jompo ini beberapa puluh tahun yang lalu.
Wajahnya tak dapat terlihat dengan jelas karena bayangannya yang gelap, namun matanya memancarkan kesan yang begitu tajam seolah menembus langsung ke dalam jiwaku. Dia berdiri diam di sana, tak bergerak, hanya memandangiku dengan tatapan yang penuh makna. Suasana di sekitarnya seketika terasa semakin mencekam. "Apakah kamu mendengarnya juga?" tanya pria itu dengan suara yang terdengar serak namun dalam. Aku hanya bisa terdiam, tak mampu menjawab, seolah kata-kata itu terperangkap di tenggorokanku. Tak lama, sosok pria itu mulai bergerak maju, dan saat langkahnya semakin mendekat, aku bisa merasakan suatu aura yang begitu berat, seolah ada sesuatu yang sangat gelap dan mengerikan di balik dirinya. Mataku terfokus padanya, namun tiba-tiba tubuhku terasa kaku, seperti ada sesuatu yang menahan gerakanku. Aku ingin berteriak, ingin lari, namun tubuhku tak bisa bergerak sedikit pun. Dan seketika itu juga pria itu menghilang, bagaikan kabut yang lenyap dalam sekejap. Saat aku memalingkan wajahku untuk mencari, aku mendengar suara musik keroncong itu kembali, lebih keras, lebih jelas, seolah sudah mengelilingi seluruh bangunan. Aku kembali berbalik dan mendapati ruang di sekitarku kini tampak berubah. Bayangan-bayangan menggelap dan sesuatu yang tak terlihat, entah apa, mulai terasa semakin dekat. Tiba-tiba dari salah satu lorong gelap muncul kursi roda tua yang bergerak sendiri, meluncur perlahan tanpa ada yang menggerakkannya. Aku berusaha melangkah mundur, namun kaki seolah tak mau bergerak, seolah ditarik oleh sesuatu yang tak kasat mata. Musik itu semakin keras, semakin menyesakkan dada, sementara di ujung lorong, kursi roda itu kini berhenti tepat di hadapanku. Aku dapat merasakan hembusan napas yang berat dan dingin, dan ketika aku menatap ke arah kursi roda itu, aku melihat sesuatu yang membuat darahku membeku. Di dalam kursi itu, ada sosok seorang lansia dengan wajah penuh luka bakar, kulitnya hangus, matanya tertutup rapat, dan tangan yang terangkat ke arahku, seolah meminta bantuan. Namun di saat yang bersamaan, ada sesuatu yang sangat salah dengan ekspresinya. Mata yang tertutup itu perlahan terbuka, dan aku melihat tatapannya kosong, tidak ada kehidupan di sana, hanya kegelapan yang pekat. Pada saat itu, tubuhku tak mampu bergerak sedikit pun. Jantungku berdegup kencang, keringat dingin mulai bercucuran, dan aku merasa terjebak dalam ruang waktu yang tak lagi bisa aku kontrol. Suara keroncong itu terus terdengar, kini semakin bising, seolah mengelilingi kepalaku, menyesakkan ruang napasku. Aku tahu aku sedang berhadapan dengan sesuatu yang lebih besar daripada sekadar hantu. Ini adalah peringatan, sesuatu yang tak bisa dihindari, sebuah kenangan tragis yang terus membayangi setiap sudut gedung ini. Dan aku hanya bisa diam, terjebak dalam kesunyian yang mencekam, dengan sosok itu terus menatapku, seolah ingin aku merasakan penderitaannya. Aku memutuskan untuk mencari tahu lebih dalam lagi. Dorongan rasa ingin tahu yang semakin kuat membawaku menjelajahi bagian-bagian panti yang jarang tersentuh. Langkahku akhirnya membawa aku ke ruang bawah tanah, tempat yang konon sudah lama tidak dipakai. Udara di sana terasa berat dan pengap dengan bau lembab yang menusuk hidung. Begitu masuk, pandanganku disambut oleh tumpukan barang-barang lama, dan satu di antaranya adalah lemari kayu tua yang terbuat dari kayu jati yang sudah lapuk. Aku membuka pintunya dengan hati-hati, suara berderak terdengar dari dalam. Di dalam lemari itu, aku menemukan sebuah kotak kayu yang terkunci rapat. Ketika berhasil membukanya, di dalamnya terdapat sebuah album foto yang sudah menguning, dengan halaman-halaman yang kaku dan rapuh. Dengan tangan gemetar, aku membuka halaman pertama, dan di sana aku menemukan sebuah foto besar gedung panti jompo ini. Dalam foto itu, gedung tampak masih baru, dengan pohon-pohon yang rindang di halaman depan dan langit yang cerah. Namun, saat aku melanjutkan membuka halaman demi halaman, hatiku mulai berdebar. Di halaman terakhir, ada sebuah foto besar yang sangat mencolok, sebuah gambar gedung panti yang sedang terbakar habis. Api yang melahap gedung itu tampak mengerikan, melahap segala yang ada di dalamnya dengan cepat. Di bawah foto itu terdapat tulisan tangan dengan tinta hitam yang tampak sedikit luntur, bertuliskan nama seorang pria. Namanya persis seperti pria yang kulihat beberapa menit sebelumnya di lorong tadi. Penasaran, aku melanjutkan penelusuranku hingga aku menemukan sebuah kotak besi yang tersembunyi di bawah tumpukan kain usang. Begitu membukanya, aku terkejut melihat sebuah buku harian yang usang. Di dalamnya tertulis banyak catatan yang menceritakan malam kebakaran itu.
Catatan itu menceritakan detik-detik terakhir para penghuni panti, bagaimana mereka terperangkap dan berusaha menyelamatkan diri, sementara musik keroncong yang diputar untuk hiburan di ruang utama terus dimainkan. Yang paling mengerikan adalah catatan yang terakhir. Mereka tidak mati dengan tenang, mereka terjebak dalam api, tapi musik itu terus bermain, seakan mereka dipaksa untuk mendengarkannya. Saat aku menyentuh halaman terakhir, sebuah angin dingin tiba-tiba berhembus keras, membuatkan halaman-halaman buku itu terbang terbuka. Aku merasa tubuhku mulai merinding, dan ketika aku menatap ke arah pintu ruang bawah tanah, sosok pria yang kukenal dari foto itu kembali muncul di hadapanku. Kali ini lebih jelas, wajahnya penuh luka bakar, dengan mata yang kosong dan mulut ternganga, seakan ingin berteriak namun tak mampu. Aku terdiam, tak bisa bergerak, dan pada saat itu aku mendengar suara musik keroncong kembali, sangat keras, menggetarkan seluruh ruangan. Aku terperangkap dalam lingkaran waktu yang tidak bisa aku hindari, seolah aku telah masuk ke dalam kisah mereka, menjadi bagian dari tragedi yang tak akan pernah berakhir. Tiba-tiba, seluruh panti jompo bergetar hebat, seolah gempa mengguncang tanahnya. Lampu-lampu koridor berkedip-kedip, nyaris padam, dan suara keroncong itu menghilang seiring dengan gemuruh yang semakin kuat. Aku merasa tubuhku terjepit oleh ketegangan udara yang semakin berat. Suasana yang tadinya hening berubah menjadi kacau, seperti ada sesuatu yang sedang terbangun, mengamuk dan mencari pelampiasan. Di ruang tengah, sebuah kursi roda tua bergerak sendiri, meluncur pelan dari satu sudut ke sudut lain, seakan diatur oleh kekuatan yang tak terlihat. Hatiku mulai berdebar lebih kencang, keringat dingin mengalir deras di tubuhku. Aku memalingkan wajah, menatap lorong gelap yang terbentang di depanku. Dan di sana, di ujung lorong yang tertutup bayangan kelam, ada sosok yang perlahan-lahan mendekat. Seorang pria tua, tubuhnya tegap, namun wajahnya tampak seperti hilang sebagian, terbakar, rusak, dan penuh luka yang mengerikan. Matanya kosong, menatap dengan pandangan yang mengerikan, seolah ingin menerobos masuk ke dalam pikiranku. "Apakah kamu mendengarnya juga?" kata pria itu, suaranya serak, penuh desahan yang menyesakkan. Aku berusaha untuk melangkah mundur, tetapi kakinya seperti terkunci di tempat. Pria itu melangkah maju, dan saat dia mendekat, aku bisa merasakan hawa panas yang datang bersamanya, hangat dan beraroma busuk, seolah bau hangus terbakar. Suara keroncong itu kembali terdengar, semakin keras, kini bagaikan dentingan dari dunia yang jauh. Namun yang paling menakutkan adalah saat aku menyadari bayangan pria tua itu kini bergabung dengan bayangan-bayangan lain yang muncul di balik dinding. Semua wajah mereka rusak, hangus, tubuh mereka tergelincir dari kursi roda, bergerak perlahan seperti hantu yang tertinggal di dunia ini. "Mereka tak pernah pergi," kata pria itu dengan nada mengerikan. Aku berbalik, berlari sekencang mungkin menuju pintu keluar, tetapi saat aku menoleh, bayangan pria itu sudah berada di belakangku, semakin dekat, dan tak lama kemudian aku mendengar suara langkah-langkah lain mengikuti. Rasa takut menguasai pikiranku. Aku melangkah lebih cepat dengan napas yang semakin berat. Ketika aku akhirnya sampai di pintu keluar, terdengar suara benda keras yang jatuh di belakangku, seperti benda berat yang terhempas ke lantai. Aku menoleh sekali lagi, dan untuk sesaat aku bisa melihat sekilas bayangan itu, pria itu, dan semua jiwa yang terperangkap tertawa dalam diam. Tapi hanya itu, sebelum suara keroncong itu menghilang dan panti jompo yang kini terasa lebih sunyi dari sebelumnya, menyisakan rasa takut yang terus menghantuiku, seolah aku tak akan pernah bisa melupakan apa yang terjadi malam itu. Aku berhasil keluar dari gedung itu dengan napas terengah-engah, tubuhku gemetar hebat. Meski aku sudah melangkah menjauh dari panti jompo M, suara keroncong itu tetap bergema di telingaku, seperti hantu yang tak mau melepaskan. Ada perasaan mencekam yang mengikuti setiap langkahku, seolah segala kejadian yang aku alami tadi tak akan pernah bisa kuhilangkan dari ingatanku. Beberapa hari setelah kejadian itu, aku mendapat email anonim yang mengingatkanku untuk tidak melupakan kisah tragis yang terjadi di panti jompo tersebut. Pesan itu hanya berisi satu kalimat. "Konon, suara keroncong yang kamu dengar adalah tanda peringatan bagi yang masih hidup. Jangan lupakan mereka yang telah tiada."
Aku merasa ada sesuatu yang mengerikan dalam setiap kata itu, seakan-akan peringatan itu datang dari mereka yang telah meninggal, masih terjebak dalam ingatan dan roh yang tak tenang. Aku berusaha mencari informasi lebih lanjut, tetapi tak ada satupun yang tahu pasti apa yang sebenarnya terjadi pada malam kebakaran itu, hanya cerita-cerita yang samar dan penuh misteri. Panti Jompo M kini kosong, ditinggalkan oleh penghuni dan relawan yang tidak berani kembali setelah kejadian malam itu. Keheningan yang menyelubungi gedung tua itu semakin menambah rasa takut, karena setiap sudutnya menyimpan kenangan tragis yang belum tuntas. Aku merasa meskipun aku sudah keluar dan berpikir bahwa semuanya telah berakhir, sebenarnya aku tak akan pernah bisa benar-benar keluar dari bayangan kejadian itu. Kisah ini menjadi pelajaran bagiku bahwa ada kalanya beberapa hal di dunia ini lebih baik tidak kita ketahui, karena terkadang misteri yang tersisa justru lebih menakutkan daripada kenyataan itu sendiri. Kenangan itu akan tetap menghantui seperti musik keroncong yang terus berputar, mengingatkan kita pada mereka yang tidak bisa melupakan tragedi yang telah terjadi. Jika kalian punya kisah serupa, kirim ke email misterimalam656@gmail.com